Ngizenzani mina? Ha, uyazi Nkosi yami. Hayi, yazi kodwa phela usuba isicefe-ke manje. Okwamanje angikwazi ukuhleka. Hawu, phenduka manje bese ubhekelele bese uyasuka uyalokhuzana-ke ndoda. Yazi wena mfethu wena. Hawu, ufana nalo umuntu ethi uzoso wena. Yakuncengwe njalo nje. Phenduka. Mana Precious, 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 Precious. Hle, move back forward. Back forward. Back forward. Yazi uyabona mfethu, uyabona le ngane ndoda lena ndoda yazi. Back forward kakhulu, kakhulu, kakhulu impela. Petula izinqe.